Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je m'appelle Audrey et aujourd'hui, je voulais vous faire une petite sélection de podcasts en français. Avant de commencer, je vous avertirai à l'avance que je vais parler en français tout au long de cette vidéo. Donc, prenez en considération que mon français n'est pas du tout parfait ou exemplaire et en conséquence, je vais faire tellement des erreurs mais j'espère que vous appréciez. Merci et allons-y Le premier podcast, c'est podcast. La formalité du podcast est plutôt qu'un programme de radio. Donc il y a deux présentateurs qui se conversent et se discutent sur des sujets quotidiens. Donc il a l'air très dégagé. En Plus ça prend 6-7 minutes à écouter toutes leurs conversations, donc si vous n'avez pas plein de temps ou si vous êtes en train de chercher quelque chose à faire pour le passe-temps, le oui, podcast va vous convenir. Et le deuxième, c'est Duolingo. Duolingo est une application connue pour vous aider à apprendre facilement des langues étrangères. Je l'utilise aussi pour euh, m'entraîner les expressions basiques en français. En fait, à la surprise, il offre aussi le podcast une fois par semaine et présente les voix des gens de la france ou des pays francophones et leur histoire personnelle et même historique. par exemple, euh, je trouve particulièrement fascinant les épisodes sur euh, le nom caché après la deuxième guerre mondiale et sur le boulanger d'élysée. Et tous les épisodes prennent environ 20-30 minutes et sont à moitié en anglais et à moitié en français donc je l'écoute euh, confortablement quand je fais une promenade ou de l'exercice vous pouvez le trouver dans la même application que WePodcast il offre aussi une transcription que vous pouvez étudier ensemble finalement il y a un podcast à soi mon podcast Favoris. Je l'écoute souvent dans le métro place, ou dans le bus qu quand faire. je prends la correspondance, car ça prend presque 50 minutes. J'aime particulièrement l'épisode sur l'Ultra et comment le corps féminin est construit socialement, parce que ça m'est arrivé aussi quand j'étais petite. <laughs> Donc euh, je crois qu'il va vous donner quelque chose à réfléchir aussi. Pour écouter ce podcast, il faut que vous téléchargez une app qui s'appelle Radio France. En fait, il y a plein, plein, plein d'options d'émissions différentes dans cette application. Donc, explorez et trouvez votre podcast favori. Alors, si vous avez des questions ou des conseils, n'hésitez pas à les partager en commentaire dessous. Et n'hésitez pas à liker cette vidéo et à vous abonner. Pour euh, être tenu au courant de mes progrès, je vous présente tous mes meilleurs vœux de bonheur, de santé et de succès. Thank you for listening to my awful French, by the way, et à bientôt. <laughs>